RVA Falam ṭong in Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu a ngaitu nan zate tlunah um ringring hram seh. January ni 17, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Samuel uk khatnak a tumpi 9, a fate 1 ihsin 4, 17 ihsin 19 tiang le a tumpi 10, a fate 1 tiang. Saam hlabu a tumpi 21, a fate 2 ihsin 7 tiang le kan Gospel cu Marku a tumpi 2, a fate 13 ihsin 17 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih pei. Jesuh cu Galilee tili kap ah a va feh sal. Mi tampi a hnenah an ra ih thu a zirh. A feh phah ah siahkhongtu Alfeus ih fapa Levi a zungkhan sungih a to kha a hmu. Jesuh in, "I thlun aw," a ti. Levi cu a tho ih a thlun. Cuih hnuah Jesuh cu Levi inn ah rawl a ei. Siahkhong le misual tiih hnonmi tampi in Jesuh cu an thlun ih cu pawl ṭhenkhat cu Jesuh le a dungthluntu pawl thawn rawl an ei tlang. Farasi mi Daanthiam hrekkhat pawl in Jesuh cu hi bangtuk hnonmi misual le siahkhong pawl thawn rawl a ei kha an hmuh tikah a dungthluntu pawl kha, "Ziangah so hi bangtuk mi pawl thawn rawl a ei?" tiah an ti. Cuih thu cu Jesuh in a thei ih, "Mihardam pawl in sibawi an hei lo, a nami lawngin an hei a si. Miding pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl ko dingah ka ra a si," tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah Bawipa Jesuh nih a ṭongmi mihardam pawl in sibawi an hei lo, a nami lawngin an hei a si. Miding pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl ko dingah ka ra a si, a ti. U le nau pawl, leitlun kan nun sung caan tawite ah hin damnak hi a thupi tuk a si. Harhdamnak kan ngah theimi hi a sunglawi tuk. Kan ṭong theimi, kan cangvai theimi, kan feh, kan ṭuan theimi pawl hi Pathian thluasuah a si. Kan dam lo caan ah khuiin ah kan feh. Damnak in pek theitu ding sibawi pawl hnenah kan pan ṭheu a si. Kan dam lo caan ah inn ah kan um men maw? Sivai ei lo in teh kan um men maw? Kan um men lo a si. Kan natnak hi ziangmi bik a si pei? Khuiin ah hmuh sehla a ṭha pei kan ti ih damnak ngah duh sal in kan rinsanmi sibawi pawl hnenah kan hmuh ṭheu a si. Cuvekin thinlung lam damlonak kan ton caan ah kan thin a nuam deuh theinak ding kan ti ih pakhatkhat kan tuah ṭheu a si. Sim duhmi cu damlonak kan ton caan ah kan um men lo, ka thi men thlang ding kan ti lem lo, damnak ngah thei salnak dingah kan zuam a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in kan thlarau damlonak a tuar tikah damnak ngah thei salnak ding kan zuam a ṭul ve a si. Kan thlarau a dam lo tik khalah khuiin ah kan feh ding, Pathian a hmanmi puithiam pawl hnenah kan pan a ṭul a si. Kan puithiam pawl hi kan thlarau sibawi an si. Damnak an pek thei a si. U le nau pawl, kan taksa a dam lo caan ah sibawi pawl hnenah kan pan ih kan natdan kan sim. Kan simmi par ihsin sibawi pawl nih si le vai in pek. Kan ei dingmi, kan ei lo dingmi pawl in sim. Kan ei dingmi kan ei lo ih kan ei lo dingmi kan ei a si ahcun damnak kan ngah thei dah lo ding a si. Keimah tein ka um men pei ti ih damnak ngah a cang thei lo. Damnak ka ngahnak dingah tuah dingmi, tuah lo dingmi a um a si. Dam lo caan ih kan tuah dingmi cu sibawi hnen kan feh pei ih kan natnak kan sim ding ih sivai in pekmi kan ei ding a si. Cuvekin thlarau lam khalah a si ve thotho. Thlarau lam damnak kan ngah theinak dingah tuah dingmi a um vekin tuah lo dingmi khal a um ve a si. Saam hlabu sung kan zoh asile, Saam tumpi 34 a fate 12 ihsin 13 sungah, leilung tlunah nuam zet ih nun na duh maw? Nun sau le lungawi na duh maw? Na duh asile a ṭha lomi ṭong lo dingah le thuphan sim lo dingah ralring uh. U le nau pawl, leitlun kan nunnak ah nun nuam zet ih nung dingah cun a ṭha lomi ṭong lo dingah le thuphan sim lo ding kha a si. Leitlun nuamnak kan ngah theinak hi lennak le sum le saw a si lo ti hi Baibal nih in sim fiang hmasa. Kannih cu nun nuam deuh ih nung ding kan tum ciamco ih kan hawlmi cu sum le saw a si. Thusimtu tumpi 6 a fate 2 ihsin 3 sungah mi pakhat hnenah Pathian in lennak, thilri le mi ih upatnak tla a pek ih a thinlung in a duhmi hmuahhmuah neih lomi zianghman a nei lo. Sikhalsehla a thilri neihmi pawl nun nuam zet ih hman theinak cu Pathian in a pek lo. Midang sawn in nuam zet in an hmang. Hihi thil mawi lo le thil ṭha lo zet a si. Mi pakhat in faate 100 khal nei sehla, a neihmi thilri pawl nun nuam in a hmang thei lo ih thinlung hnangamnak zianghman a ngah lo a si ahcun, anih hnakin a thi cia in a suakmi naute a ṭha sawn ti hi a si. Curuangah leitlun lennak in nun nuam ih nung ding in tuahtu a si lo. Thinlung a nuam thei ngaingai lo a si. Leitlun hrimhrim ah nun nuam ih um kan duh ahcun a ṭha lomi ṭong lo ding le thuphan sim lo ding kha a si. Isaiah tumpi 57 a fate 2, ziaza ṭha a neimi cu hnangamnak an ngah ih an thih tikah colhnak an ngah a si. U le nau pawl, hnangamnak, damnak kan ngah theinak dingah cun ziaza ṭha a thupi tuk a si. Kan nunnak ah ṭong ṭha lo kan ṭong ih ziaza sia in kan nung a si ahcun milian zet va si khal sehla ṭhathnemnak a um lo a si. Thusimtu a tumpi 6 a fate 6, mi pakhat cu kum 1000 nungin san hnih nolh hman sehla thinlung hnangamnak a neih lo ahcun ziangso a ṭhahnem ti a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, kan thlarau a dam ve maw? Sualnak sungah kan um ringring lai maw? Kan thlarau natnak a rauh tuk zo maw? A besia zo maw? Damnak pek theitu kan sibawi a simi Jesuh hnenah kan pan pei. Kan natnak hmuahhmuah kan sim pei ih kan ei dingmi sivai in pek ding a si. Kan Bawipa Jesuh cu misual pawl ko dingah a ra a si. Cuvekin kannih pawl khal sual neimi kan si ruangah amah hnenah kan pan a ṭul a si. Sualnak kan neih ruangah midang pawl nih in hnon hmanah Jesuh nih cun in hnong ve lo. Midang pawl nih ziang siar loin in umsan hman sehla Jesuh cun kannih misual pawl in duhdawt ringring a si. Kan sual thilrit cu ṭhum thlang uhsi. Kan Bawipa Jesuh nih kan thlarau damlonak in damcahnak kan ngah theinak dingah sivai in pekmi cu ziang a si tile, Mate tumpi 11 a fate 28 ihsin 29 sungah thilrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawhn hi phur hnik uh, kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla colhdamnak nan ngah ding, tiah kan hmu. U le nau pawl, kan thilrit tampi kan nei ko ding. Cumi lakin in luattertu cu amah Jesuh a si. Kanmah misual pawl ko dingah kan Bawipa Jesuh a ra a si. Amah hnenah kan pan pei. A ngaitu nan zate tlunah hnangam daihnak um ringring hram seh. Amen.